možda jednom ja bit ću more. Upaćeš se u manjkavacima, nekim srećan. Misliš, to biti neće. Blještane zrake, sunce, rukama ćeš plesti po moje kosi, a ja ću ti bisere školjkama pesti, pustiti burak na tebi da nosi. Možda jednom ja bit ću more. Misliš, to biti neće. Kad nam se duše nemirne i pogledi spoje u dubini modroga mora, Poseidon u budi, Harpuno mrazbi, Bonacu u pačan, ko lete, ko ti buru dozove. Bićemo slobodni i divni, algama obučeni, a bos. Možda večnost je more, možda nebo je varka, možda svaki talas je duša, a mlečni put vaska.